Շատ լաւ ժամանակ անցուցինք, եւ շատ կարեւոր է ինչ որ դուք կ'ընէք որ մեր հայկական community-ին, որովհետեւ ասանկ բան մը չկայ, որ մեր հայ ժողովուրդը կրնայ անձերէն experience-ը սորվիլ, որ իրենք բիզնեսի մէջ որ մտնան, որ մեր ըրած սխալները իրենք չընեն եւ աւելի լաւ opportunity ունենան, որ յաջողին։ Ես technology-ի մէջ պէտք է չմտնայի, իմ կեանքիս մէջ չմտածեցի, որ technology-ի մէջ յաջողութիւն գտնալ։ Կեանքիս մէջ եւ ամէն պապաս եւ իմ մեծ պապաս ամէնքնին իրենք բիզնես ունեցեր են եւ իրենք շատ յաջող բիզնեսներ բացեր են։ Առաջին անձն է, որ մէկու մը քովը աշխատեցայ, ուզեցի բիզնեսի մէջ մտնալ։ Մարքեթինգի մէջ մէկ օր մը մարքեթինգի գործ չեմ ըրած։ Մարքեթինգի degree ունիմ, economics-ի degree ունիմ եւ MBA ունիմ եւ մէկ հատ տեխնոլոգիայի դաս չեմ առած կեանքիս մէջ, բայց աս ճիւղի մէջ ես թէ յաջողեր եմ, թէ ալ շատ կը սիրեմ աս ճիւղը եւ միայն տեխնոլոգիայի ճիւղը չէ, բայց ռեստորանտի ճիւղն ալ շատ ես կը սիրեմ եւ ամէն օր ինծի իմ գործս հաճոյքով կ'ընեմ։ Ես երբ որ գործի կ'երթամ, չեմ զգար, որ գործի կ'երթամ, որ կը զգամ, որ կ'երթամ, որ զբաղուելու եւ այդ ձեւով յաջողութիւն գտեր եմ։ Նայ, հեռուէն հեռու երեսդ կը ճանաչեմ, որովհետեւ տեսեր եմ, բայց առաջին անգամ in person ծանօթացանք մենք։ Հիմա գիտցանք, վերջացաւ, մինչեւ կեանքի վերջ գիտենք ով է մերին։ Երբ որ հայերը բիզնես կը բանան, միշտ բիզնես կը բանան, որ ուրիշ հայերու հետ աշխատին։ Եւ ես կը զգամ, որ ատի շատ սխալ է։ Լաւ է, որ հայի հետ կ'աշխատիս, որովհետեւ instantly բիզնես ունիս եւ անձ ունիս, որ իրենց կրնաս օգնել բիզնեսով, բայց երբ որ կը սկսիս յաջողութիւն տեսնալ, պէտք է օտարներուն հետ աշխատիս, որովհետեւ տեղ մը պիտի հասնիս, որ ինքզինքդ limit պիտի դնես, բիզնեսդ limit պիտի դնէ, երբ որ միայն հայ ժողովուրդին վրայ focus ընես նէ։ Պէտք է աշխատիս օտարներու հետ, հայերն ալ շատ creative անձ են։ Օտարներն ալ պէտք է տեսնան այդ հայերուն լաւ այդ creativity էլեմանը։